Autotund. See on saade sulle, kui sul pole päris ükskõik, millise autoga sa sõidad. Autotunni toob teieni Inbank. Inbank on nutikas valik väiksemate igapäevaostude või suuremate tulevikku vaatavate investeeringute jaoks. Enne finantsteenuse lepingu sõlmimist tutvu tingimustega ning vajadusel pea nõu. Tere kuulajad, Autotund on eetris ja stuudiosse on tulnud külla Karl-Edward Salumäe Äripäevast ja siis vabakutseline autoajakirjanik Tõnu Korral. Selle seltskonnaga oleme siin varem istunud, mis tähendab seda, et tõenäoliselt me võtame ette erinevaid teemasid ja vaatame, kuhu nad jõuavad. Ma ei nimetaks, aga võib-olla nimetan ka selline juba nagu aastalõpusaade, natuke võtame kokku. Midagi on meil ka ette valmistatud, tuleb kindlasti 3 autogaraaž, aga vaatame, hakkame siit otsast minema. Olen meestele, poistele mõned asjad ette andnud, millest me räägime, mõned võivad tulla niisama kätte, aga kõige lihtsam, mis osutus tegelikult mulle endale kõige keerulisemaks, et mis siis selle aasta elamus oli. Esimene, mis ma teile kirjutasin, et selle aasta sõiduelamus, ma tean, Tõnul on neid palju, ma arvan, et Tõnu võib rääkida siin selle saate segmendi täis, sest siia alla käivad, ei pea olema uus auto, kõik need kasutatud autod, paljud Tõnu sõidetud autod oleks kindlasti olnud mul elamused, kui ma oleks ise teinud, paljud minu lemmikud, aga võib ka mingi muu asi olla. Või millega sa nüüd üllatad meid, kuulajat? Sa vist viitasid praegu Lotus Espritile. Jah, Lotus Espritile kindlasti. Aga milles sa said istuda ja mida sa said pildistada. Just, aga ka näiteks, kui ma käisin meie selle aasta üldse kõiki sõite läbi, siis oli ka seal ju Citroen CX. Oli. Just. Ja. See kindlasti oleks olnud täpselt nagu auto minu maitse järgi. No ma ei tea, kui kuskilt mingi... Aga sellest Citroenist me tegelikult ühes saates rääksime. Ütle ikkagi seda, mis sulle meelde jäi. No tegelikult Lotus Esprit meeldis mulle väga ja ma pean tunnistama, et ta ei ole olnud minu mingi poisipõlve lemmikauto, nagu ta paljudel on olnud ja nagu ta kindlasti väärib olemist, aga samas, kui ma temaga sõitsin ja üle lugesin tema ajalugu, siis ta hakkas mulle üha rohkem meeldima, sest et lisaks sellele ägedale kiilukujulisele välimusele tegelikult see auto sõidab väga hästi ja see konkreetne oli 87. aasta Esprit ehk et siis veel nii öelda sellest päris, mitte päris esimesest satsist, aga ütleme ikkagi nagu siis esimese otsa autodest, mis olid algupäraselt kandilise kiil ja kujuga. Aga kas ta ei olnud nagu S3, et kas ta ei olnud Series 3? No päris niimoodi karmilt võttes on ta Series 2, okay. aga mina paneks Series 1 ja Series 2 kokku, sest nad on, ütleme niimoodi, leiab nüanssi, aga nad on sarnased. Series 3 tuli juba esimese faceliftiga, mis tähendas siis juba natukene ümaramat kerekuju ja esi- ja tagakaitserauda ja nii edasi. Aga see auto siis oli ta oli selles mõttes tavaline, et ta ei olnud turbo, aga superheas korras Rootsist Eestisse ostetud auto, ühe kollektsionääri oma ja kihvt just selle juhitavuse mõttes. Juhitavuse mõttes ja selle tunde mõttes, kui väike see auto on. Täpselt, et samast aastast, ma võrdlen ju vale asjaga Ameerikas, aga Corvette, eks ju, on Corvette C4 näiteks, on nagu täismõõdus auto ka tänapäeval. Kuidagi tundub ja siis aga väga madal siiski. Ka väga madal, aga siis see Esprit, kui me seda seal laagris, kui see parklas kokku saime, sina läksid sõitma, mina jäin kadetalt järgi vaatama. Seda ikka oli, see oli naljakas, kuidas ta seal teiste autode vahel oli. Võrdlusena, et kui sa paned sinna kõrvale mingi moodsa linnamaasturi. Lühike ja kitsas. Ja, et linnamaasturite kõrval ta oli koomiliselt madal ja väike, aga isegi kui sinna kõrvale panna Porsche 911, siis ta oli ka sellest 20 cm madalam, et ikka väga-väga madal ja eks see oli üks ta võlusid. Ja muidugi see mootor, mis ühena vähestest komponentidest oli Lotus enda looming, et vabalt hingav 4-silindriline mootor juhi selja taga siis, et väga sellise kõrgepöördelise iseloomuga, mis meenutas mulle BMW S14 mootori iseloomu, ehk siis algupärase M3 mootori sellist ablast pöördesse minekut ja tegelikult ka võimsuse ja kaalu mõttes sarnased autod natukene. No kõik ülejäänud oli ka sellega kaasa, selles mõttes need vanad autod mõnikord, ilmselt võib-olla mitte Lotus, aga natuke pehmed ja vedelama ja siis kuidagi kõik on. Ikkagi pigem konkreetne ja
jäik, aga mitte jällegi ebamugav, et väga peaaegu seda lugu me tegime ju sel põhjusel, et Lotus Esprit sai tänavu 50 aastat vanaks, see konkreetne auto oli peaaegu 40 aastat vana, aga ikkagi ütleme siis sportautode mingisuguse absoluutstandardi järgi võttes, mida võib-olla ei ole olemas, aga ütleme, et on, et ikkagi tänases mõttes sportlik auto. Muidugi mitte selliste piduritega nagu tänased autod, mitte sellise rooliga, väga raske rooliga, ilma võimendita, aga lisaks sellele üks kõige raskemaid roole, mida ma olen kogenud autodes, isegi 100-aastastega võrreldes. Aga need on sellised asjad, mida britid ütlevad, et need siis lisavad iseloomu. Aga sellega nagu sõitu, kui sa põhimõtteliselt oled pikali tee peal, no okei, nii hull ei ole. Selili tee peal, sul sa teeksid ukse lahti, sul oleks käsi maas, ega see uks ju väga paks, et kuidas see, mitte hirmus, aga kõik need helid ja kõik see ja kogu selle ülejäänud liikluse vahel osalemine. Tundsid, et sõidad nagu mingi, ma ei tea, mis need päikeseautod on, mis Austraalias võistlevad, on alati sellist nagu, keegi oleks sees pikali ja no ma tegin kohe selle otsuse, et ma ei roninud aga mitte Tallinna kesklinna, vaid sõitsin just nagu linnast eemale, et mitte kohata ülejäänud liiklust. Et ma ei, ega ta Tallinna, ütleme linnas, ma ei kujuta ette, et seal on nähtavuse küsimus, et kuidas sa sealt üldse välja näed ja kogu see ergonoomika, et seal on kritiseeritavad küll, aga niimoodi käänulisel kõrvaldeel sõitmiseks väga kihvt. Mis aastast või millal sinna see suuremad mootorid ka tulid, V8 ja... No V8 tuli alles 90-ndate keskel ja tuli Lotusele, see oli siis nii-öelda siis Series 4 auto, neljas versioon siis Espritist. Et see oli siis tükk maad hiljem, jah. Nii et sellele põhimõtteliselt oligi ainult 4-silindriline mootor, et seal ei olnudki... 4-silindriline siis turboga ja turbota. Turboga, okay. Aga see omanik nagu selgitas ka, et miks... No lapsepõlve trauma ikkagi nagu paljudel meil trauma küll, aga miks siis nagu all-in, et turbot ei leidnud või see lihtsalt ei olegi nii lihtne leida? Et ma lähen nüüd ostan turbo. Jah, et leida selline auto nagu see konkreetne eksemplar oli, et ta oli uuena Rootsi müüdud täiesti originaalkorras auto, mida ei ole lahtigi võetud ega värvitud, et see on juba erakordne leid. Ja neid autosid ju tehti vähe, neid on väga vähe originaalsena säilinud ja Espriti hinnad on ikkagi... Mulle märkamatult, ma ei ole neid hindu kogu aeg jälginud, et nad on viimase mingi, ma ütlen puusalt 1,5 aasta jooksul teinud korraliku hüppe üles poolest. Muidu need autod olid kuidagi veidralt odavad, aga täna enam mitte, ma ei tea lihtsalt mingi number, mingi suurusjärk 30-40 000 eurot midagi saab, aga head autot kardetavasti enam mitte. Ma huviga kuulaksin Tõnu muljeid ühest värskemast sõidukogemusest Alpina B8-ga. See on juhtumisi auto, see on hästi haruldane auto, ma arvan, et nimi ei ütlegi paljudele mitte tuhkagi, ka neile, kes enam-vähem Alpinades natukene orienteeruvad. Kui see on siis hästi väikesel arvul toodetud E36 V8 mootoriga, juhtumisi just hiljaaegu tegi Henry Catchpole ka sellest video. No, eks nad õpivad parimatelt. Tegelikult Tõnu ilmselt sõitis varem, aga me ootasime sellega nüüd autole ekstrat. Me hoidsime lugu kinni korrekt. Sellega oli see lugu, et meil oli vist, see ilmus nüüd äsja hiljuti autoleht ekstras. Ja juba on ka autogeeniuses üleval. Ja on autogeeniuses üleval, aga ilmumiseni vist oli veel nädal aega, kui meil oli see kõik juba kujundatud ja peaaegu trükikotta minemas, kui tuli see brittide video, eks ole, mis võib-olla sai natuke rohkem laike kui autogeeniuse oma, aga kõik kuulajad saavad seda muuta. Huvitav on see, et niisugune auto üldse Eestis olemas on. Jah, see auto on Eestis tegelikult olemas juba ligemale 10 aastat ja ma kuidagi otsisin seda ajendit või lüket, et ma lõpuks sinna rooli jõuaks. Et tänavu see lükkeks oli siis Tartu autonäitus, kus Alpina B8 sai, kus esiteks tähistati BMW 3. seeria 50. juubelit ja siis autogeeniuse ja autolehe eriauhind seal näitusel Tartus läks sellele samale Alpina B8-le. Et tegu on jah siis sedavõrd haruldase autoga, mida on Eestis 1, erinevalt Lotus Espritist, mida on Eestis 3 või 4, tohutult palju, eks ole. Ma näinud ikkagi ainult seda ühte, et kas nüüd kõik teised on kuskil garaažil paar tükki on tõsiselt töös okay. Ja loodetavasti tulevad aga siis ma tahan ise sõitma, kui sa mõnda tunned, anna mul number, ma tahan ise sõitma minna. Teeme nii. Aga jah, Alpina juurde tagasi tulles, siis tegemist on välimuse mõttes täiesti tavalise 90-ndate 3. seeria BMW-ga, millel on
justkui all suuremad rattad ja esispoiler ja tagaspoiler on natuke teistsugused. Siis ühe E36 puhul on ka tavaline E36 tuuning, eks ole, natuke madalam ka, eks ole. Et madalamaks ja mingisugune tiip taha. Aga see auto siis on reaalselt pärit Alpina tehasest ja tema eripära on kapoti all olev 4,6 liitrine V8 mootor. 4,6 liitrine V8 mootor. Ma igaks juhuks kordan seda, sest et ma olen see aasta E36-ga juhtumisi 2 korda sõitnud ja mõlemal korral üllatunud, et kui pisike see auto ikkagi oli. Et okei, et 90-ndad ei ole nüüd, no tegelikult olid ikka päris ammu, eks ole. Et autod on selle ajaga päris palju suuremaks läinud ja ma seda 3. seeria kompaktsust sellepärast rõhutan, et panna nii väiksesse autosse 4,6 liitrine mootor, et see on nagu äge, et kui sa teed selle kapoti lahti, siis tõesti, sageli liialdades öeldakse, et ei mahukski nagu rohkem kapoti alla, et mootor on nii suur sellel autol, et ei mahugi, aga selle auto puhul on tõesti nii, et no sinna ei mahu rohkem. Sinna ei mahu näpudki vahele. Et see mootor oligi nii suur, et BMW ise ei plaaninud seda sinna panna, aga Alpina pani, lihtsalt see ei käinud, et seal tuli päris palju ümber teha, siis päris füüsilises mõttes ja kui ma peaksin tänavu isikliku aasta auto auhinna välja andma, siis ma annaks sellele autole. Ma saan aru, et see võib olla üllatav ja seda selles mõttes nii uute kui ka vanade autode kategoorias, et see oli kõige suurem üllatus. Et lihtsalt äge auto sõitmise mõttes. Võimas, 30 aastat vana, aga jätame selle kõrvale. Ikkagi nagu tänas mõttes võimas, kiire, juhitav, nauditav auto. Ja nauditav, et see nina siis niimoodi ränk raskene mõjunud? Nina ei ole üldse ränk raske, et siin hästi paljud unustavad ära, kui rääkida sellistest autodest, et olgu ta võib-olla ei ole päris M3 tasemel juhitavuse mõttes, aga ta ei ole ka M3-st raskem auto, sest et BMW oma M-seeria autodel väga kaua kasutas malmmootoreid ehk malmplokiga mootoreid, aga BMW V8 olid algusest peale alumiiniumplokiga ja sellele plokile ehitas siis Alpina oma selle 4,6 liitrise mootori, ehk et ma ei peaks üldse kihla, kumma mootor kergem on, kummagi mootori kohta ei ole usaldusväärseid massiandmeid M3 ja selle Alpina mootori kohta. Et nina ei ole raske, mootorid prooviti nii palju tahapoole nihutada kui üldse võimalik ja V8 mootor on nii ehk tegelikult natuke ju lühem kui rida 6 mootor. Et nina ei tundu raske, kui siis midagi jah, et vedrustus on võib-olla nagu natuke liiga raputav, eks ole, mis on tavapärane analoog vedrustuse puhul 90-ndatest, et see auto nagu püsiks ikkagi kurvides, siis mugavust selle nimel natuke ohverdati. Ja tõesti, jällegi kui nüüd küsida hinnaklassi, neid autosid Eesti lähiriikides peaaegu kuskil ei ole, et lähimad on Poolas ja Rootsis. Ma mäletan sellest loost, et seal oli kirjas, et neid tehti 221 tükki. Jah, neist see auto oli sedaan, siis nendest 200 sedaanid olid 90 tükki oma korda. Kas see on Alpinade arvestuses ka harulda, sest Alpinad tihti ongi, et sellest autost tehti. See on 90-ndate aastate Alpinade arvestuses kindlasti haruldane. 80-ndate aastate Alpinasid tehti omakorda vähem, rääkimata 70-ndate Alpinadest. Et ütleme 90-ndate lõpus, kui tulid juba sellised BMW põlvkonnad nagu E46 ja E39, siis läksid need tiraažid nagu tasapisi suuremaks, sest et siis hakkas Alpinaga eksportima rohkem. Tasapisi sealt, ütleme 90-ndate keskpaigast hakkas eksportima. Suurbritanniasse, Jaapanisse, aga ikkagi need kogused jäid väga väikesteks. Ja hinnaklass lihtsalt, et mitte et see auto müüa oleks, see auto on kindlalt selles Eesti kollektsioonis ja väga tore, et Eestis selline auto olemas on, aga selle auto hinnaklass on tänaseks siis 80 000 eurot kuskil. Väga laias laastul ütlen, sest et selle hinnanumbri vastu võib nagu vaielda, sest neid autosid pigem ei pruugi ühtegi müügis olla antud ajahetkel. Praegu on üks müügis 80 000 ja üks universaal müügis Saksamaal veel kallimalt. Et universaalina on see auto eriti haruldane. Ilmselt rohkem E36-st maksta. No M3 on odavam ikkagi, jah. Jah, või siis peab olema mingi väga kuulus omanik või tehtud sellega midagi väga veidrat. Et kõige kallim E36 versioon minu teada. Okei. Ja selles mõttes nagu kõige ägedam ka. Nagu Alpina puhul on see, et nad teevad nagu kiired, et kui ma ei tea, M3-d, M5-d, mida uuemaks seda hullumeelsemaks nad lähevad, aga Alpina on alati selline nagu härrasmehe kiiresti sõitmise auto. Et sa, kui sõidad aga tavaliselt, siis
eriti nagu sa ütlesid, välimuse poolest pole eriti aru saadagi. Just. Et kas juba siis oli see filosoofia? Et sa tegelikult sõidad sellega tavaliselt ja sa ei saa, ei saagi aru võib-olla, et mitte saad aru küll, aga... No V8-st ikka saab aru, võõras inimene pealtvaataja võib-olla ei saa aru, kui ta just väga terava kõrvaga ei ole, et häält teeb see auto vägevasti, aga kui sa ütled nagu härrasmehe kiiresti sõitmise auto, siis mul tulevad meelde nagu pigem 5. seeria Alpinad või siis 7. seeria, eks ole. See auto on ikkagi selline nagu, ma ütlen, selline väike pätt, et selline, ta kutsub sind kohe nagu kurja tegema. No mitte kurja tegema, aga nagu niimoodi natukene nagu vigurdama, et ta nagu omanik ise ütles, et auto nagu sepavasar, et ta lihtsalt tahab nagu kiiresti sõita. Aga sul on mõned numbrid kindlasti peas ka? Võimsus, kaal, mingid sellised asjad? Võimsus 245 kilovatti, 1,5 tonni, pöördemomenti on seal kõvasti, see on ligi 500 newtonmeetrit, tehase andmetel 5,6 sekundiga 100-ni, mille mina oma artiklis söandasin panna kahtluse alla, et see auto on kindlasti kiirem, sest ma arvan, et see 5,6 tuli sellepärast, et toonane BMW M3 siis ametlikult tegi 5,5-ga 100-ni. Ja muidu ei anta neile autosid. No ma ei tea, ja tippkiirus oli tal nagunii suurem, tippkiirus oli 280 kilomeetrit tunnis, aga kindlasti on tega 0-100-ni palju kiirem kui 5,6 sekundit. Aga just numbrid kõrvale jättes see emotsioon oli vahva. A diffri look on sellel autol ei ole? Jah, tal on kusjuures ongi huvitav, et osad tükid on kasutatud BMW M osakonnalt, aga ikkagi teatud asjad on Alpina ise teinud, kusjuures tagadifrist rääkides, siis selle auto diffri korpus on niisugune haraline nagu siil, et siis suurendada selle jahutus, esiteks see korpus on suurem, et sinna mahub rohkem õli ja et oleks siis õlijahutus parem, siis ta tehti selline ribiline eesmärgiga, et kui sa sõidad tõesti päev otsa 250-ga mööda autobaani, et ka siis ei kumene sul üle nagu ükski vedelik autos. Miks ma küsisin, et kas tal on, et kui Tarmo viitas sellele, et Alpinad ei ole nagu selliseks spordi tegemiseks mõeldud, hilisematel aegadel sageli Alpinadel on lahtine differ, mis nagu viitab ka sellele suunitlusele, eks ju? Jaa, aga kusjuures isegi sellel autol oli see LSD oli lisavarustusena, aga sellel oli olemas. Okei, aga sa ütlesid 10 aastat Eestis, kas teda, mis seisukorras, kas ta oli teda 10 aastat taastatud või tegelikult on ta sõidukorras kogu aeg olnud ja nüüd ta tuli sinna näitusele ja nüüd sa said jutule ja lähme sõitma? Ja, on selle autoga mingi lugu ka, et siin Eestis? Jaa, ma tean seda autot sellest ajast, kui ta tuli Eestisse, et ta tuli ikkagi põhimõtteliselt korraliku autona. Okay. Lihtsalt nüüd on aega mööda läinud, kuna nagu me algul enne ütlesime, et kuna tegemist oli 3. seeria BMW-ga 90-ndatest, siis isegi seda Alpinat oli ajastu kohaselt tuunitud, et siis omanik pidi tegelema tuunimisega ehk et tuuningu tagasikeeramisega, no nagu ikka mingid toonklaasid ja liiga madal vedrustus ja nii edasi. Et kui sa tuunid, tuunklaas on see. Ja siis põhimõtteliselt seal värvis vist ka ühe tiiba või midagi, aga põhimõtteliselt see auto on hästi säilinud ja läbisõit oli tal väga väike, 65 000 kilomeetrit. Kindlasti, kui vähegi võimalik, ma üritan siin selle autorooli kunagi tulevikus veel saada. Okei. Ma ei tea, kas me küsiks uue auto kohta ka, aga miks, et las sellest GT3-st räägib Karl ise. Ma arvan, et see on õige vastus, et kui me räägime uutest autodest, siis vastus see aasta on teil kõigil siin ja jõudsimegi siia. GT3 just. Ja tõsi, mul on olnud selline kõhna aasta võrreldes siin viimaste aastatega, nagu ma saan aru, et Tarmo sul ka. Just. Aga seda enam, et uusim 911 GT3, mis siis valiti tänavu Eesti sportautoks autogala käigus, siis mina ja Tõnu kuulusime mõlemad sellesse žüriisse ka ja siis see auto sai ka seal 8 žürii liikme käest, kõigi käest täispunktid. Nii et see auto võttis absoluutselt kõik punktid ka, mis võimalik võtta oli. Ma olen erinevate Porschedega ja sealhulgas 911-dega, ikkagi omajagu sõita saanud algupärase 930 turboga, küll mitte selles mõttes algupärased 4-käiguline kast ja 3-liitrine mootor, vaid ikka see päris lõpuotsa oma, millega me siis mõlemad Tarmoga Rumeenias sõita saime. Tunnelis istusime Transfagarassani tunnelis ja hingasime seda puhast sisse. Keele peal oli juba õli ja bensiini maitse, et see sõit läks niimoodi tõesti. Erinevate uusimate 911 turbo-S-idega on õnnestunud sõita, Saksamaal on õnnestunud sõita ka 911 sportklassikuga, mis
arvestades auto tootmisarvu või tiraaži on ilmselt üks haruldasematest vähemalt. Aga minu kogemuste hulgas oli üks GT3 kujuline auk, mis saigi siis alles tänavu nüüd ära lapitud. Ja ma olen seda ka enda saates rääkinud, et mis mind üllatas selle auto puhul oli selle masina intensiivsus. Et kui raju ta ikkagi tundus või kui me seal žürii liikmetega arutasime ka, et missugused oleksid sellised head iseloomustavad sõnad, et kui pinges, kui ärev. Aga see ei ole selline ärevus, mis kuidagi viitaks mingisugusele ebastabiilsusele või millelegi niisugusele, et pigem see on lihtsalt selline auto, mis tahab hästi üks pihta saamist. Et sa kas sõidad temaga hästi rahulikult või sa annad minna. Et sellist vahepealset ebamäärast niisugust nõkutamist ta kuidagi ei armasta. Ta on selline, et otsib hästi tugevalt näiteks teed, selles mõttes, et teekalded mõjutavad otseselt seda, mismoodi rool siis peos käitub, kõik muud niisugused asjad ka. Ja just nimelt see intensiivsus oligi siis see, mis niimoodi lõi pahviks heas mõttes, jäi meelde ja inimesel, kes ei ole GT3-ga sõitnud ja loeb autoajakirjadest igasugused sportauto võrdlused ja aastaauto valimised, ta võidab, eks ju, et see võib kõik mõjuda tüütult, nii nagu, ma ei tea, mõjub tüütult see, kui F1-s üks sama mees kogu aeg võidab, eks, et sinna pole midagi parata, et järjepidevaid võitjaid hakatakse üks hetk ka natukene vihkama. Aga kes ei ole ise seda GT3 kogeda saanud, siis ma lihtsalt ütlen, et see päriselt ongi nii hea auto. Et vägev elamus lihtsalt. Ja see on see, et kui meie kuulajad on ja autohuvilised, et kui kuidagi moodi tekib teil võimalus, et saate GT3 rooli. On ta nüüd uus või on ta nüüd selle facelifti eelne, võib-olla ei olegi väga suurt vahet. Proovigi sinna rooli saada, et see väärib, see elamus on teistsugune. Täiesti tasumata teadaanne. Porsche võib hiljem just kanded, ei. See on täitsa siiras. Ülekanded, ei, ma tahtsin öelda edasi, et tegelikult on olemas ju Porschel need experience teid. Nii Eestis, seal Pärnus, on Saksamaal eri kohtades ja ma arvan, et mingi paketiga võib kaasneda seal ka kerge kokkupuude GT3-ga, sest et mingitel meie pressi ja rajapäevadel on olnud GT4 kohal. Et minust me oleme kõik seal Pärnus saanud GT4-ga natukenegi sõita. Nii et ma imestaks, et kui mõnikord, vaadake, tutvuge ongi siuke Porsche Experience üritused. Tasub natuke vaeva näha, et ma lihtsalt Karli jutu täienduseks, ma mitte ei kasuta oma sõnu, vaid oma tuttavatest, kellel on mingisugused teistsugused 911, siis mitte võib-olla päris uued, mingi 1 või 2 põlvkonda vanad, et need, kes selle viimase faceliftitud GT3-ga said proovida minu kaudu või said kuidagi oma kaudu proovida, et ka nemad olid siiralt üllatunud, et see GT3 nii terav nuga on. Nii, ma ei tea, Karl, kas ma ise panin siia kirja, sest ta said hiljuti sõita ka uue selle Urus SE-ga ehk siis Urus Pistik hübriid. Lamborghini Urus keskkonnasõbralikele ja tagasihoidlikele. Just, kindlasti paberites on keskmine Orantsi värvi. Keskmine kulu on, ma ei tea, kindlasti 2,2 või midagi sellist. Ilmselt nii ei ole. Sa nüüd üllatud, aga ma ei ole vaadanud. See ei olnudki esimene asi, mida sa vaatad. No ühesõnaga see Pistik hübriidindus andis talle juurde umbes sellised mingi 100+ hobujõudu. Umbes 800 alla on see hobujõudu arv nüüd, jah. Nagu tal ennem pähe oleks olnud neid, aga sa oled sõitnud, eks ju, ka tavaurusega. Tavaurus kõlab hästi. Kuidas see hübriid siis Eesti sellises, ma ei tea, +1 oli, et oli see hallatav, oli see mõistlik pereauto, hea talvekas? Tead, ma olen seda Urust, siis kui ma selle tavalise Urusega, lihtuurusega sain sõita mõned aastad tagasi. Lihtrahva Urusega. Siis ma see Urus oli juba selleks hetkeks päris mitu aastat vana mudel. Ta oli vist müünud äkki 20 000 eksemplari täis maailmas nende aastate peale kokku, mis Lamborghini arvestuses on ju täiesti metsik number, eks. Siis ma mäletan, kuidas ma kuidagi resümeerivalt kirjutasin selle Uruse kohta tookord, et see oli siis see maastur, mis oli see esimene niisugune super-hüpermaastur. Ja kuigi hiljem on tehtud ka igasuguseid rajusid, metsikuid, superhüpermaastureid, siis
toona ma hindasin, et Urus jätkuvalt selle oma metsiku välimuse ja selle siukse tohutu, siukse ekstravagantsusega on ikkagi nagu esimene. Et seal oleks justkui joonistanud 9-aastane miinus leegiheitjad. Et need korjati maha ja siis ülejäänud pandi tootmisesse, eks ju. Ja nüüd, kui ma selle pistikhübriidiga sõitsin, siis ma jäin mõtlema ka, et kas see tõesti tuleneb siis sellest, et auto käivitub elektriga, sõidab siis iganes kodust või parkimisplatsilt minema elektriga, või mängib seal rolli ka see, et me oleme lihtsalt kuidagi Urusega nii kentsakalt, kui see ka ei kõla, ära harjunud, aga see ei mõjunud enam nii üle võlli autona. Oma osa kindlasti oligi sellel pistikhübriidil just. Et sa sõidad ka linnas ikkagi elektriga, kui aku on laetud, sa mõjud oluliselt tsiviliseeritumana kuidagi, aga et ka kuidagi väliselt, et see auto enam ta ei ahmata või ta ei šokeeri, et olgugi, et jah, see Itaalia numbritega tehase proovisid auto oli oranži värvi, küll musta nahksisuga ja nii edasi. Et ja mustade velgedega minu kõige suurem, ebameeldimine üldse, et autorattad näevad välja nagu Kalevipoja söötabletid. Rasked ajad on sul, sest et enamik uusi autosid, mõned on nüüd, et nad teevad seda mingi diamond cut'i, et sul on natukene lõigatud sinna mustale mingeid mustreid sisse, aga üldiselt must velg on praegult. Ei, ma tunnen ennast nagu, ma ei tea. Ei, me oleme sinuga. Mina vähemalt olen sinuga. Ja meil on palju häid kaasvõitlejaid, nagu näiteks vist võib öelda, et Eesti esiautofotograaf Sergei Žuganov, kes on ise öelnud, et tema vihkab, et sa veel ilusaks pildistad selle välja kuidagi, aga päris elus see näeb ikka rõlge välja. Need on minu sõnad. Aga jah, et see Urus tõepoolest mõjus oluliselt tsiviliseeritumana ja ma arvan, et kui ma siin naljatlesin, et see on siis Urus keskkonnasõbralikele ja tagasihoidlikele, siis vähemalt see tagasihoidlikkuse pool, ma arvan, et on ikkagi nagu päris asi ka. Et ma arvan, et ka nõnda edevatel inimestel, kes endale Urus ostavad, isegi kui ta ostab selle, ma ei tea, tumehallina, ta peab ikkagi väga edev inimene olema. Et isegi neil võib olla niisugusi momente, kus nad tunnevad, et nad tahaksid minema veereda niimoodi, et keegi ei pane tähele selle asemel, et siis nagu nuppu vajutada ja üks V2 niisugune külmkäivituse mörin hakkab pihta. Et kui sa oled, ma ei tea, suure ettevõtte omanik ja sa lähed sinna üks päev, ma ei tea, uudisega, et pooled töötajad tuleb koondada, siis võib-olla sa ei taha seda, et kui sa hakkad minema sõitma, siis käib et oli siuke auto, aga kui sa mainisid seda, et +1, siis tõepoolest, et minu proovisõidupäev sattus sellise musta jääpäevale ja eks ma ikka leidsin endale sellise tühja kurvilisema teed, natukenegi proovida, et mismoodi see auto siis kiirendab, kui kõvemini pedaali anda ja nii edasi. Ja mis seal salata, sai ühe koha peal ära kogetud ka see, et massi võib õnnestuda varjata tänapäevase niisuguse väga kõrgele arenenud veermiku tehnoloogia ja mille iganes asjaga, aga massi ei varja, või tähendab inertsi ei varja. Et kui ikkagi jää peal, siis sa pead seda, see vist on üle 2,5 tonni nüüd tühimass, et kui sa pead seda nüüd üks hetk peatama hakkama võib-olla natukene kiiremini, kui sa esialgu plaanisid, siis see kelk võib ikka päris kaugele sõita. Mul õnneks ei lennanud, aga see oht on täiesti olemas, jah. Aga on, ega ei mäleta, et millal see eelmine Urus oli aasta, millal see proovisõit tagasi, aga et nagu veel kiirem, kui sa lõpuks selle nagu põhja vajutad, et see elekter annab talle nii palju juurde või see elekter tegelikult annab talle just seda rahulikkust ja täidab ta ära mingi vahemikku, tuleb see elektriautolikult see pauk kohe. Tead, ma ei mäleta nüüd ka, mitu aastat tagasi see liht Urus siis nüüd proovisõidus oli, aga kuidagi vähemalt seda tunnet küll ei tekkinud, et siin oleks niisugune öö ja päev vahe. Et vajutad gaasi, siis see auto põrutab kõvasti edasi. On tal nüüd siis, ma ei tea, 600 hobujõudu või 800 hobujõudu, et küllale liiga ei tee veeldakse, eks ju, et mis seal nüüd nii väga vahet on. Aga jah, ja seda enam, et oli tõesti niisugune jäine ilm ja see tähendas seda, et kui sa siis Urusel seal keskel 2 istme vahel, siis eespool seal niimoodi, ütleme siis armatuurlaua peal on selline see, et tõmmatavad, lükatavad nupud, et millega sa siis režiime vahetad, et nii kui sa ka mingisuguse spordi peale paned, see ei ole veel see Corsa, see kõige vihasem režiim, et siis see auto jätab su ka elektrooniliste abide poolest, võrdlemisi omapäi. Et tõmbad sportrežiimi, auto hakkab natukene kurjemat häält tegema ja siis kui sa ka gaasi annad, siis saba võib välja astuda näiteks korraks ja nii edasi. Et seda enam oli see, et jah, eks ma proovisin, nagu ma ütlesin, et leidsin endale ikkagi siukse tühja koha, kus ma kellelegi liiga ei teinud sellega, aga lõpuks käis ikkagi kets ringi ja nii edasi.
Eestis hetkel 94 eurust registris. noh, siis oli igati tarbija sõbralik lõik. Absoluutselt. Jah. Jah, ma arvan, et pooled sõidavad ju praegult selle vana lihtuurusega. No nüüd said teada, et mis eelised on sellel uuel pistikhübriiduurusel. Kütusekulu ikka ei saanud teada. Jah, kütusekulu ei saanud teada. Noh, ilmselt jah, see mingist piirist alates selle lihtsalt jõu tunnetamine on, et kui nüüd siia järgmine aasta, kui saabub, eks ju, ma ei tea, uus Turbo S, et noh, et kas sa oskad öelda, et kas ta on nüüd oluliselt kiirem, kui eks ju praegune Turbo S oli, mis ei olnud aeglane auto? Samas jällegi, kui ma nüüd hakkan niimoodi mõtlema, et ma olen saanud proovida siis nii 911 Turbo S-il seda launch control'i, eks ju, mis Porschel käib hästi lihtsasti, et paned õige režiimi sisse, hoiad vasaku jallaga pidurit all, vajutad parema siis nagu gaasi vajutad põhja, lased piduri lahti ja plõks läheb, eks ju. Ja Porschel ta töötab kohutavalt efektiivselt. Et ma ei tea, mis on 911 Turbo S-il see ametlik 0-100X 2,4 või? No, Turbo S-il uuel oli jälle mingi see oli sellel ka Jen Turbol oli 2. Ühesõnaga, ja noh. Sest ma olen saanud proovida seda sama asja siis ka Porsche Taycan Turbo GT Weissach-pakil. Ja sellel on 2,2 sekundit. Ja seda ma oskan küll öelda või võin öelda, et Taycan Turbo GT-l see minek ikkagi oli nagu veits rajum. Ei no puhtal kui elektrika. 911 Turbo S-il. Et see elektrika iseloom on üks asi, aga noh, et 0-100-ni see on ikkagi kümnendikega mõõdetav ainult, aga sa tunned ikkagi seda erinevust, eks. Et nagu ma ütlesin, uuruse puhul võib-olla mälu juba veab alt, aga ja kindlasti ma rõhutan veel kord, et need teeolud mängisid väga palju rolli, aga mingisugust niisugust öö ja päev vahet nagu ei olnud, jah. Mulle tehti seal, kui ma käisin nüüd selle uue Cayenne Electric Turboga Saksamaal tutvumas, sõita veel ei saanud, aga tehti sõitu ringrajal. Ma tehti ikka väga hästi sõitu. Teate, mina tavaliselt kõrvale ei roni, aga seekord polnud väga valikut ka. Noh, eks nad esinesid ka selles mõttes, et küll klibisemisesse ikka miks mitte, aga algas ka kõik selle launch kontrolliga. See on selles mõttes ebanormaalne, need YouTube'is nähtavad testid, kus inimene hoiab arbuusis üles, siis kui tuleb launch kontroll, siis ta laseb käed lahti, siis arbuus on tükk aega püsib vastu rinda, enne kui ta kukub sülle niimoodi. Nii et kiired autod. Ma tõesti minu aasta elamus palju erinevaid tavalisi autosid, peaks lõpetama nii lahke olemine, ise ka sõitma millegi erilisega. No, mina sõitsin sealt Tokyosse, sellest ma olen siin pikalt rääkinud, Karl on Jaapanis käinud, ilmselt mõtted samad, et käid kogu aeg liikluses ringi ja autoinimesena põhimõtteliselt nagu kõik on O ja A, et seda pole võtnud vist pikemalt nagu. Võib-olla lihtsalt öelda, et Jaapan mitte ainult autoskeene poolest, mis on arusaadavalt ka meie omaga võrreldes väga palju teistsugune, kuigi näiteks niisugused margid nagu Peugeot ja Volvo on Tokyos üllatavalt tavalised. Aga et Jaapan on tervikuna ikka täiesti vapustav elamus, et see on ikkagi täiesti teistmoodi maailm, et esiteks ta on Aasia, mis on ju meiega võrreldes nii teistmoodi, aga mina väidan, et Jaapani puhul on ikkagi tajuda ka seda saareriigi efekti, et Jaapanis on ka ülejäänud Aasiaga võrreldes mingid asjad teistmoodi, kas või, ma ei tea, on mingi täitsa suvalise näite, et see nende joogi ja söögiautomaatide rohkus, et täitsa ja jumala eest mitte ainult autode pärast, vaid kellel iganes kunagi on võimalus Jaapanisse minna, siis 2 käega soovitan. Nii, järgmine teema. Panin kirja aasta pettumus, aga see on nüüd ka, et me küll oma Autoleht Extras meil oli kaasis, ärme nimeta seda, aga nimetame ikkagi oma aasta auto, panime ka siis, millega Autolehe toimetajad on sõitnud, uued autod, panime ka ritta. Ega ta nüüd kardinaalselt kõikidest teistest ei erine. Mäletagi, mis meil lõpuks võitis. Oli. Ja ma ei ütle ka, vaadake, lugege. Aga sinna lõppu tegime ka siis autod, mis pettumuse valmistasid, aga ma ei tea, kas ma hakkan seda ette lugema, võib-olla me teeme Margus Pipraga eraldi ikkagi sellest saate. Et ma ei tea, neid suuri pettumusi, kas te olete valmis avama laegast nimega mootorsõiduki maks? Ta vist, kõik teavad, mis seis sellega on. Keerati üle ja nüüd on nagu tulemus käes. Et autoturg on omadega suhteliselt sellises apras seisus, nagu voodihaige põhimõtteliselt. Koomast tuli välja kuskil aprillikuus, aga nüüd on nagu voodihaige terve aasta olnud. Käibemaksu jäi ka väheks, kuigi riik ütleb, et ei, kõik on kontrolli all. Kõik on kontrolli all, kõik on prognoosi piires. Aga midagi veel.
jah, no selles mõttes jah, et see ei viitsiks automaksust enam rääkida, aga see pettumus, kui sa küsid aasta pettumust, siis see oli eelmise aasta pettumus, et see ära vormistati, sest siis oli näha, et see nii läheb. Kõige pessimistlikumad päris nii halba ei ennustanud, kuigi ma ise olin suhteliselt pessimistlik, et läks veel kehvemini. Kõige kurvem on see, et järgmine aasta tuleb ka umbes sama kehv. Kardetavasti. Aga sellest ei pea rääkima hakkama. Selles mõttes, et kurb lugu on sellega, jah. Et kui lihtsalt nii palju, et see nagu kuidagi tahaks öelda üllatav, aga pigem on see masendav, et kui automaksust räägib Rahandusministeerium ja siis räägivad autode müüjad, siis tundub, et üks räägib ühest asjast ja teine räägib hoopis teisest asjast. Et üks räägib mingist Läti automaksust ja siis meie automüüjad räägivad tegelikult meie Eestis kehtivast automaksust, et see on nagu masendav. See oli, mulle saadeti Rahandusministeerium saatis mulle ka, ma küsisin, et nad kogu aeg toovad seda võrdlust, et kui nagu, mis kohas Eesti automaks ei ole üldse nii suur, et kus nad seda võtavad, et ma tahaks nagu teha näiteks siis Euroopa automaksude võrdluse, et äkki neil on mingi, tegelikult on lihtsalt üks koht, kus keegi on teinud mingit pidi siis selle uurimuse ära ja sa saad valida seal, kas on nagu väike SUV, kas on keskmine SUV, kas ta on elektri, et kui palju sellise auto omamine äkki oli 5 aasta jooksul, inimesel maksab maksude mõttes. Muidugi ees üleval, see on täitsa raju, üleval pikalt teistest kõigist ees on Taani. Siis tuleb, eks ju Norra seal kuskil, kui arvad, et Norras on kallis, et siis tegelikult Taanis on automaksud täiesti... No Taani automaks on umbes 100%, aga see on natuke teistsugune ühiskond ka. Ja siis selle järgi tuleb, et Eesti on 18. Et see on Rahandusministeeriumil nagu hea argument, see on nagu keskmine, aga siin nagu saab ju selle maksuga pihta, nagu iga inimene on nagu individuaalne, et No ma arvan, et sellises võrdluses vist aetakse nagu pudru ja kapsad segamini see aastamaks ja registreerimistasu ka tõenäoliselt. Seal ongi kõik maksud, mis kaasnevad autoga 5-aastase perioodi jooksul. Siis järelikult Eesti puhul tähendab see siis 5 aastat soetus ja 5 aastat aastamaksu. 18. koht, et ei olegi nii. Aga meil on see, et inimene eks on soetanud omale kunagi mingi auto, näiteks ja nüüd ta peab maksma aastamaksu näiteks 300 eurot või 500, kuigi see auto maksis tal 5000 eurot ja meelega sõidaks sellega veel eks ju aastaid, aga nüüd ta peab mõtlema, et ta iga aasta peab selle eest maksma. Ta peab midagi mõtlema, ta peab seda maksma, seda aastamaksu, sest autot müüa ka ei saa, sest et siis ta peab ka maksma. Keegi peab selle registreerimistasu ära maksma. Et see statistika on tore, et kõigest 18. kohal oleme, aga nagu see kuidagi igapäevselt välja ei paista. Jah, võiks võrrelda seda Euroopa automüügi statistikat aastal 2025, et mitmendal kohal seal Eesti on. Ma võin öelda küll mitmendal kohal, viimasel. Müügilanguse mõttes viimasel kohal. Languse mõttes muidugi. Momu pandi kinni, mis on paremuselt järgmine koht Eestis, kui Momusse ei saa minna. Või on ta kinni? Sõnu ütleb Laitse rallipark. Laitse rallipargi automaja, ma arvan, et ongi. Et ses mõttes, et ja Valeri Kirsi... Mina olen päris tihti Saaremaal käinud ja näinud seda silti, et Virtsus on see mingi Valeri Kirsi kollektsioon, aga ma olen aastaid arvanud, et silt on sinna jäänud mingist ajast. Aga nüüd alles hiljuti tuli just kui teada, et nüüd ikkagi vana meister enam ei jakse kõik, et midagi sealt juba Laitse ralliparki vist ostavad. Peaaegu kõik on laiali müüdud, jah. Just, ja midagi on laiali müüdud. Mitte sellest laialit ikkagi Eestisse valdavalt. Aga kas keegi on kuna käinud seal? Mina olen, aga ta vist see lahti olek oligi seal natukene niimoodi, ma ei tea kuidagi, jah, kas natuke raske oli sinna saada ühesõnaga. Et aga põhimõtteliselt 2 muuseumit siis läks või 2 kogu läks see aasta. Jah, küll erinevatel põhjustel, aga läks jah, et see on nagu kurb. Et ega siin talveperioodil jah, et Laitse rallipargi automaja on ja Halinga automuuseum on ka ju lahti tegelikult. Ma arvan, et ka talveperioodil. Ma ei ole küll lõpuni kindel selles, aga... Nii, mis siis veel? Mul on siin kirjas Tallinna uus linnavõim, aga siin me saame minna ideoloogiliseks. Ideoloogilised kiirusepiirangud, ideoloogilised... nägemused asjadest, et kas autod ja ühistransport ja mida eelistada. Kuidas teil tundub, mis arvate, kas kogu olemasolev info pealt, see võib iga päev muutuda? Linnavõim võib. 2024 suvel kirjutas abilinnapea Kristjan Järvan Kliimaministeeriumile, tegi ettepaneku, et bussiradadelt peaks ära keelama elektriautod.
et see on kuidagi ebavõrdne ja lisaks segab ühistransporti. See nädal kirjutas abilinnapea Kristjan Järvan Kliimaministeeriumile, et bussiradadele võiks lubada autod, ehk siis natuke rohkem kui aasta hiljem, võiks lubada autod, kus on 2 või rohkem inimest. Et siin selles mõttes, et neid autosid on minust palju rohkem kui elektriautosid. Et need justkui nüüd siis ei sega ühistransporti või. See kõik võib muutuda, aga olemasoleva teadmiste, et kas te olete rahul, kuhu Tallinna liiklus ja kõik see areng läheb? Ma teen lühidalt, et ma ei ole rahul, sellepärast ma siit ära kolisingi ja ma ei ütle teile midagi parastamiseks, aga suht vastik on see linnaliiklus, jah, tänaseks. Ma natuke turisti seisukohalt seda kommenteerin, et tõesti, kui on võimalik, siis ärge siia autoga tulge. Mina kesklinna, kui võimalik, lähen ka kuidagi muud moodi kui autoga. Et Tallinn on arvestades oma suurust ja siinkohal ma pean siis silmas, et Eesti mõistes loomulikult ülekaalukalt kõige suurem linn, aga maailma mastaabis või Euroopa mastaabis ju tegelikult üldse mitte suur linn. Et oma suurust arvestades Tallinnas võtab punktist A punkti B saamine autoga või ka tegelikult ühistranspordiga kohati nagu väga ebamõistlikult palju aega. Meil on olnud selliseid linnavõime, kes on pikalt jutlustanud siin kikilipsu kujulisest linnast, et linn ongi keskelt kitsam, kuhu koondutakse ja kõik muud jutud ja nii edasi. Aga minu hinnangul on see olnud ikkagi mingil määral, tegelikult päris suurel määral ka niisugune vabandus mitte siis asjadega hakkama saada. Mis nüüd see lahendus täpsemalt on, kui sa siin viitasid sellele, et Järvan kord tahab bussirajalt elektriautod minema kihutada ja siis lubada sinna tossavaid diisleid, kus on 2 inimest sees, siis ega tegelikult ju, kui me nüüd loogiliselt mõtleme, siis ühel hetkel eeldades, et elektriautod moodustavad juba sõidukipargist päris olulise osa, tuleb seda varem või hiljem teha. See on umbes nagu sama näide, et kui meil on järjest rohkem elektriautosid, mis tarbivad elektrit, mitte kütust, mille pealt tasutakse riigil aktsiisi, siis tuleb üks hetk hakata riigil mõtlema, et kuidas ta muud moodi siis selle maksuraha sõidukite tarvitamise pealt kokku kogub, eks ju. Ma isiklikult, ma saan aru, et ma võin siin mõnele kuulajale mõjuda nagu sellise rullnokana, aga minu jaoks ei ole lahendus see, kui me suurtel magistraalidel tõmbame piirkiiruse 40 või 30 peale, kui me terviklikult seda liikluskeskkonda ei kujunda. Et see, et me tõmbame liivalaial näiteks 40 peale, see tervikuna ei muuda nagu suurt, palun väga vabandust tuhkagi, kui ülejäänud liikluskeskkond ja kogu see liikluskäsitlus nagu, et kui selle suurim paleus ongi see, et me piirame piirkiirust, aga me ei kujunda siis linnakeskkonda kuidagi vastavalt. Et meil on selliseid kesklinna kohti, kus on, ma ei tea, 4, 5, 6 sõidurida kokku, kahe suuna peale kokku siis, ja on lubatud 30 kilomeetrit tunnis sõita ja meil on, ma ei tea, loendamatu hulk mingisuguseid kõrvalvahe tänavaid, kus tegelikult oleks vaja 40 või 30, aga seal võib lubada 50-ga sõita, sest mitte keegi ei jõua liikluskorraldusega sinna nii. Et sellised, ütleme sellised episoodilised, üksikud, hektilised tõmblemised liikluskeskkonna kujundamises on küll üks asi, mida mina olen täheldanud ja siis kokkuvõtvalt ka see, mille juurest ma alustasin, et ühest kohast teise saamine ikka ja jätkuvalt võtab väga ebamõistlikult kaua aega. Jah, et ega ärme siin seda paneeli ava. Lihtsalt tahtsin ära mainida, et minu jaoks on see selle aasta auto või liiklusmaailmas väike taandareng vist ootamas. Eks me näeme 4 aasta pärast, mis siis juhtus või ei juhtunud. Veel üks teema. Ma siin alguses ei öelnudki, et ma ütlesin, et Karl on küll äripäevast, aga tal on ju ka oma podcast, raadiosaade Autojutud. Äripäeva lehelt leiad üles, äpist ka, eks ju? Spotify'st Autojutud väga, Karl teeb saateid põhjalikult ja ettevalmistunult. Kas sul on kord kuus või on ka iganädalane? Ei, kui mul oleks kord nädalas teha, siis ma teeksin saateid samamoodi nagu sina. Vaatame, pane mikrid käima, hakkame rääkima. Kord kuus on ikkagi privileeg teha, kutsun mingisuguse inimese, keda ma olen, ma ei tea, mitu aastat mõelnud kutsuda. No näiteks nagu mul seni viimane saade oligi Arno Sillatiga. Rääkisime pärast seda, kui ta oma muuseumi kinni pani, aga kuivõrd ta oli sellest muuseumi sulgemisest eraldi võet, on igal pool rääkinud, siis ma rääkisin natukene mehest endast, tema enda eluloost ja nii edasi. Ühesõnaga, minge kuulake, ma veel ei lõpet saadet, see oli lihtsalt, tahtsin sisse juhatada järgmist pisikest teemat, oli see, et üks väga hea saade, kuna see on intrigeeriv, seal oli ka autolehest Margus Pipar,
oli Hiina autode teemaline. Ei olnud, see ei olnud sinu saade. See oli Istme Soenses, sina käisid seal rääkimas. Jaa, ma olen mõlemad pidi on olnud, minu saates on olnud, aga ma arvan, et see, mida sa mõtled, kus te käisite Margusega Istme Soenses. Karjusime ennast tühjaks. Karjuste tühjaks, Hiina autod väga kirgiküttev teema, aga meil on nüüd ilmselt tulnud, et jääda on kindlasti BYD. Juba sain mingi pressiteate, kuidas nad novembris tõusid elektriautode müügis vist Eesti. Ühesõnaga, neil läheb tegelikult elektriautode müügis. Esialgu, vaata, kui sa tuledki nullist, siis on sul hästi kerge teha, eks ju, jõhkraid müüginumbreid ja näidata, et kui palju me 200% kasvatasime midagi. BYD, siis on MG Cyberster siin, me oleme sõitnud selle HS pistikhübriidiga. Nüüd on olemas ka Dongfeng, kellel on vahvad nimed nagu Dongfeng Box ja Dongfeng Shine. Ja Hiina autodega on see jama, et nagu suurelt öeldaks tuleb Dongfeng, aga tegelikult on siis seal ABC Motorsi poes on tema nii-öelda alamfirmad nagu Worthing ja veel üks. Ühesõnaga, tuleb see. Kas järgmise aasta lõpuks seisus on, kas need hiinakad, ma saan aru, et on early adopterid, on inimesed, kellel on täiesti, neil ei ole nagu, neil ei ole eetiliselt, et kas ma nüüd Hiina autot ostan, neil ei ole, nad ostavad see leasingusse, neil pole ka vahet, kas see vastu peab. Garantii kehtib niikuinii terve selle leasingu ja. Nad lihtsalt tõesti väljumus meeldis, kõik oli, aga et nagu, kaua see Hiina, kas ja kelle turuosa nad ära võtavad? Kes peaks pärast kõige rohkem kartma? Selles niigi väikses ja kiratseval autoturul. Kusjuures see on hea küsimus, et kes on see Hiina auto ostja. Et ma olen selle üle ise ka siiralt täitsa mõelnud. Ja mitte isegi nagu selle rakursi alt, et ma ei tea umbes, et kes küll ometi nii rumal on või midagi niisugust, vaid täitsa nagu siiralt mõelnud, et kes see tüüp on. Ja eks see õige vastus on mõistagi see, et eks need inimesed ole erinevad, nad ei ole ühe mütsi alla koondatavad ja see sõltub ka siis sellest Hiina autost, alustades hinnast ja suurusest ja mis iganes omadustest. Ei ole ju sugugi mitte kõik Hiina autod, ka elektrikad on ju palju pistikhübriide, isegi mõned bensiiniautod, puhtalt bensiiniautod, MG on näiteks üks, mis niisugusi ka teeb. Aga kellelt ära võtab, Hiina auto argument number 1 ikkagi on ju jätkuvalt hind. No, nii ta kipub olema jah, et kui ma võrdlesin siin seda MG-HS pistikhübriidi, võrdlesin Stellantise pistikhübriidi on nüüd värskelt välja tulnud C5 Aircross, sisuliselt sarnased sõiduulatused elektriliselt, Aircross palju moodsama kogu selle ekraaninduse kõigega ja nende kahe hinnavahe tuli sisuliselt üks 4-5 tuhat eurot. Samal ajal on Volkswagen jätkuvalt väga kõvade sooduskampaaniatega masinaid müümas. Sa võid osta, kui sa võtad nüüd selle MG-HS PHEV, niisugune ilus tore nimi on autole pandud, siis ja sa võtad selle 2 varustustasemest kallimaga. Odavamas on mõned veidrad augud, näiteks istmesoojendus ei ole odavamal. Siis see tuleb peaaegu, et euro pealt mingisugune 100 eurot jääb vahet Tiguani pistikhübriidiga, mis on võrreldava varustusega ja mis sõidab ka puhtalt elektriga umbes täpselt ühe pika maa, ligi 100 kilomeetrit, nad mõlemad realistlikult sõidavad, ma olen mõlema puhul seda siis kätte saanud. MG-HS on nüüd Tiguaniga võrreldes pool autonumbrit suurem. Samas jällegi ka Volkswagen Tayronile tehakse väga suuri alesid. Sõidab see ka elektriga täpselt sama pikalt. Nii et see on hetkel kauaks Volkswagen jaksab seda teha. No see on juba kuude kaupa kestnud iseenesest. Neil on see mingi aastane, mitu aastat kestnud, aga see on see, et mingi hetk nad võib-olla enam ei saa seda teha, aga Hiinakal ma kardan, et nemad alles alustavad siit oma, et siis tuleb MG ütleb, et aga me võtsime ka 4 tonni maha. Et jah, see hind mingil määral on, aga ma olen alati imestanud, et see ei ole nii palju, see ei ole, kui me räägi just sellest SVM-ist, eks ju, mis on selline Dacia klassi auto. Ainult halvem. Jah, tunduvalt halvem. Et ta ei ole nagu selline suurusjärg, et issand, ma võidan nüüd lihtsalt nii palju, et loomulikult ma võtan selle Hiinaka. Eriti kui inimene läheb liisingusse, ka seda 45 000 eurost HS-i ei lähe ju keegi sularahas ostma. Nagu ikka on leasing ja kõik, et jah, et kes on Hiina auto ostja ja kellelt ta võtab järgmise aasta lõpuks turgu ära. Et raske öelda, ma ei
aga kas, ma ei tea, kes see inimene on, kes seda ostab, aga kas lihtsalt oletades, et kas see inimene on proovinud enda jaoks vastata küsimustele, et olgu garantiiks, aga et kuidas see auto vastu peab, mida see auto sinu järele luusib ja siis kolmandaks, et milline on selle auto jääkväärtus turul? Aga vaata, jääkväärtus liisingu puhul ei olegi, sulle öeldakse, palju sa kuus maksad, selle löögi võtab sisse auto müüja mingil määral pank, eks ju. Pank ei võta mingit löögi. Just, võtab auto müüja, nemad ütlevad selle jääkväärtuse, see jääkväärtus huvitab sind ainult juhul, kui sa oled see, kes tahaks liisinguperioodi lõpus ise müüa, sest siis sa saad natukene võib-olla, siis sa ei saa seda kasumit sealt, nagu Toyota puhul oleks võimalik, eks ju. Natukene ikkagi selle auto järelturu väärtus ka sellise liisinguvõtja puhul nagu mängib rolli, et kui tal hakkab siis see liisinguperiood läbi saama, siis kui tal on niisugune auto käes, mida teisedki automüüjad enda kasutatud autoplatsile tahavad, siis nad teevad sulle lihtsalt parema pakkumise. Me anname sulle vana auto eest summa X, mis on oluliselt kõrgem kui mingisugune ebaihaldusväärne auto. Tõsi. Et just, et praegult sa saad minna oma sinna samma Hiinaka juurde tagasi öelda, et et ma ei taha rohkem või andke mulle järgmine, aga tõesti, kui sa otsustad, et ma tahan marki või siis müüjat vahetada, siis sa oled küll nagu veits kehvemas seisus. Et mina pean tunnistama, ma ei ole nendega väga palju sõitnud. Need, millega ma olen, on olnudki sellised, tasapaks. Välja arvatud MG Cyberster, millel on kääruksed ja eks ju, sportauto. Aga ülejäänud on olnud sellised, nagu... See on huvitav jah, et Hiina autode puhul kuidagi sellised erinevaid tootjaid ja marke on ju igavene hunnik. Et neid läbivalt on Hiina autodel mingisugused ühesugused iseloomujooned. Alustame, ma lihtsalt toon niimoodi suvalises järjekorras, et Hiinas pidavat auto staatust näitama see, kui palju tal on tagajalaruumi ja seetõttu kõik Hiina autod oma suurusklassi kohta hiilgavad tagareas jalaruumiga, kusjuures bagass võib selle arvelt olla võrdlemisi keskpärane siis on ju. Või siis see, et need Hiina autod jumal ise teab, mille peale nad kogu aeg piiksuvad ja sädistavad, aga nad kogu aeg piiksuvad ja sädistavad. Ma ise seostaksin seda taaskord jällegi sellise Hiina kultuuriruumiga, kus on selline karjatamise komme, et sa oled nagu üks sükene väike ühik massist, mida siis kuhugi poole suunatakse ja kamandatakse ja karjatatakse. Ja seepärast see auto ka nagu pidevalt sädistab su peale. Kuni sinnamaani välja, et kipub olema olenemata tootjast Hiina autodel üsna ühesugune kahtlust äratav karp seal selle esimese ukse posti peal, mis siis jälgib sinu näoilmeid ja pilku ja siis nii kui sa heidad pilgu näiteks selleks korraks tee pealt kõrvale, et kasutada liiga puutetundlikku keskekraani, et füüsilisi nuppe nagu põhifunktsioonide juhtimiseks ei ole, siis ta pistab su peale pröökama. Sa pead iga kord sellise asja ka välja lülitama. Et kuidagi nagu Hiina autodel on see käekiri on nagu hästi ühesugune, aga nad on ka selles mõttes ühesugused, et ma olen seda kuskil varem ka rääkinud, aga et kui me saime ju tegelikult kõik ka varem aru, et uued autod muutuvad järjest ühetaolisemaks, meil on see kontsernidesse koondumine, platvormide tehnoloogia kasutamine, selle tõttu tahes tahtmata autod muutuvad ühesuguseks, siis ma ütleks, et Hiina autod on sellise iseloomutuse tõstnud veel astme võrra või paari võrra kõrgemale. Tõsi. Ja kui ma tulen nüüd tagasi selle juurde, sa küsisid, et kes seda Hiina autot ostab, on ju, siis mis minus on seda mõistmatust tekitanud, ongi see, et Hiinas on, ja ma ei liialda, ma ütlen, 100 autobrände. Nad on loomulikult tootjaid on oluliselt vähem, aga tootjaid on ka tegelikult hästi palju. See SAIC motor, mis muu hulgas omab siis MG-d ja maksust näiteks on kõige suurem, aga neid näiteid on tohutu palju ja ma olen nagu enda peas ka nagu mõelnud, et kuidas inimene jõuab siis selles Hiina markide virvarris selle otsuseni, et mina tahan endale siis maksust. Et see on lihtsalt nagu 1/10 samalaadsetest toodetest. Kuidas ta jõuab selle ühe pakkujani? Et vot seda autot mina tahan, sest olgugi, et inimesed on ju erinevad ja mõne jaoks auto on kõige argisem pesumasin sisuliselt, ratastel pesumasin, samasugune tarbese, siis ka pesumasinat valides me ju ikkagi läheme poodi, vaatame, mis selle salata, vaatame tootjad ka ja vaatame omadusi ja siis kuidagi selle pinnalt teeme oma otsuse. Et autoost on ikkagi nagu tahes tahtmata, ma arvan, et kuna see on nii palju kallim, siis ta on nagu törts emotsionaalsem. Kuidas sa Hiina autot nagu emotsiooniga ostad? Okei, võib-olla GVM Mora 03, mis on minu üks läbi aegade vihatumaid autosid, see oli õudne käkk. Aga ma saan selle puhul aru, et nunnu välimus, eks? See odav mini. Odav mini, Fiat 500 said lapse, see kasvas üle mingi geenimutatsiooniga, mis iganes. Aga kuidas nagu selle Hiina autoni jõuab, et see jääb minu jaoks nagu jätkuvalt mõistmatuks.
sellega ma olen nõus ja ma olen sõitnud vähestega, aga ma olen neid hästi palju näinud, sest ma käisin siin selles Müncheni autonäitus, kus oli neid, lugesin kokku 14-15 eri marki. Kõnnid seal näitussaalis, ikka viskad pilgu sisse ja seal oli ju see mess, mis oli siis suhteliselt business to business mess ja seal oli hästi palju oli selliseid stende, kus oligi, müüdigi, et müüakse sulle valmis lahendust nagu dashboard või see armatuurlaud. Sinna peale on pandud ekraan, siin on meie see juhi ees ekraan, siin on meil sihuke ekraan, et me pakume sellist tarkvara siia, et kõik need autod nägidki seest välja, et nad ongi käinud, sealt letist ma sain odava selle, kus siin keskel on ekraan ja juhi ees on. Neil väljartud, mis seal Eesti autogala kohal, mis seal saalis oli, see BYD Seal, see sedan, suur BYD sedan. Sinna istud sisse, saad aru, seal on disaini tehtud. See ei ole iseenesest tegelikult BYD suur sedaan. Suur sedaan kannab nime Haan, aga see on siis jah see BYD Seal. Seal oli natuke seda, aga hästi paljud olid sama, et kui sa ütled, sa istud sinna autos sisse ja tegelikult sul ei ole mingit iseloomu seal. Kusjuures see, et ostetakse tükid ühest samast kohast, tegelikult ka vastab tõele. Et see, millest ei ole siin meil võib-olla liiga palju räägitud ja mida liiga hästi ei teata, on see, et Hiinas ju riik tohutult doteerib seda kohalikku autotööstust. Ja muu hulgas nad on läinud siis sellise kõva unifitseerimise teed. Ma kasutan sihilikult sõna unifitseerimine, mis pärineb Nõukogude Liidu ajast, et kui siis ka olid kõik autojupid olid unifitseeritud, et üks sama tükk võis minna, ma ei tea, Villisele ja Volgale või midagi niisugust. Et tegelikult on Hiinas täpselt seda sama tehtud. See on üks põhjus, mille kaudu hiinlased saavutavad oma autode siis lääne konkurentides soodsama hinna. Seal on muidugi teisi põhjusi ka, riigi dotatsioon, siis odavama tööjõu kasutamine, mis kõik muu veel. Aga see, et ühiselt arendatakse mingisuguseid tehnoloogiaid, et siis võimalikult paljudele autodele enam-vähem samamoodi peale läheks, see nagu vastab ka tõele. Et seepärast see on kindlasti üks põhjus, miks need Hiina autod nii ühetaoliselt ja nii kuidagi iseloomutult mõjuvad. Vot, ja siis minust on ka üks asi, mis seal võib kultuuriliselt olla see, et võib-olla me oleme selle nagu juba läbi elanud, aga mida rohkem asju sul on ekraanil ja mida suurem ekraan, seda kallim auto, kuigi tegelikult üks põhjus, miks auto saab ka mida rohkem funktsioone on sul ekraanil, seda odavam on seda autot teha. Kuigi see võib tunduda, eks ju, võhikule, siin on nii kihvt ekraan, kõik ma saan siit valida, kojamehed siin või isegi rohkem kiipe. Iga nupu all on üks kiip, Küll meil on kiibi kriis, aga igaüks maksab. Kui sa paned kõik ekraanile, siis on lihtsalt progemise vaeb. Uus Mazda 6e, mille ametlik nimi on Mazda 6, tegelikult on ta jälle järjekordne hiinakas, millega Mazda teeb koostööd. Sõitsin sellega, see oli meil üks aasta pettumustest, sest Mazda 6 on olnud meil pikalt lemmikauto. Kõige oma Mazda veidruste ja kõigega, ja see Mazda 6 oli kogu see nupuvabadus, mis tähendab seda, et kojamehed on ekraanilt. Mazda oli tuntud just nimelt selle poolest, et ta hoidis sellest rullikust kinni. Rullikust, tal olid ilust füüsilised nupud kõik ja ühesõnaga vaatame, mis siis nendest Hiina autodest, nagu näete, meil on kerge skepsis või mõistmatus, aga näis, Tõnu on siin juba haigutab, vaatab kella, tal on vaja läbi ummiku sinna maale sõita, kus on liiklus hea, aga on sul kiire? Ei ole. Okei. Ei ole. Sest et me jõuamegi nüüd oma siis selle 3 auto garaažini, mida me oleme siin mõnikord teinud, oleme teinud ka vist rohkematega, pannud ette erinevaid hinnapiire, see on see mäng, mida autoinimesed mängivad, seda saab ka üksi mõnikord mängida, istud, sõidad rongiga, igavled, telefon sai tühjaks, siis mõtled, et võt, kui mul oleks nii palju raha, mis ma siis ostaks, eks ju. Nii. Aga ma mõtlesin, et ma seekord, eks ma arutasin teiega ka, et ma ei hakka küsima, et nii, et 30 000 euro eest midagi 60-ndatest ja siis midagi 70-ndatest, sest et hakati nimetama tihti autosid, mis paljudel inimesed, nad peaks hakkama kohe siis roolis, vaata, paljud kuulavad podcast'e roolis, mis autos on, siis ta hakkab guugeldama ja siis läheb kõik tal halvasti. Ära muretse, ma panin sellesse listi ka endale. Okei, väga hea, saate ikka guugeldada, aga mitte sõidu ajal. Nii, aga lähtudes siis sellest ajastust, kus me elame ja kõigest, et raha on meil muidugi palju. Ma panin piiriks ikkagi 100 000 eurot, et siis saab midagi osta ka. 3 autot, aga esimene nendest peab olema elektriauto. Ja peab olema igapäevasõidu selline, mille, nagu, kui alati räägitakse, selle elektriauto teiseks autoks juba nagu võib osta küll see, millega sa teed siin nagu linnas, siis nüüd
see lähteülesanne, et see on ikkagi see esimene auto, millega sa sõidad ka vajadusel nagu ütleme Tartusse, teed nagu oma põhisõidud ära, jah, otsustad Berliini minna või niimoodi, et siis võib-olla juba raskem, aga põhiauto, mis iganes kellelgi täna see on, eks minul on Volvo V70. Teine on siis midagi, teades ikkagi, et elektrikatel on seal talvega nagu mingid jamad ja tahaks natuke seigelda ja suusatama minna, et midagi talveks, ei pea olema enam elektrikas. Ja siis kolmas elektrika kõrvale midagi ka suveks. See, mille sa talveks paned ära, ühesõnaga, et need 2 ülejäänud autot on siis nüüd need teised autod, mis on natuke niisugust hobikamad. Et selline lähteülesanne. Sa pead ostma elektriautost, valitsus käskis. Jah, 2 aastaringsed pereautot, millest üks on elektrikas ja siis kolmas auto, mis on talveautoga võid sõita, jah, ka ta, eks ju, suvel, aga suvel sa ei sõida selleks, et siis on sul teine hobikas. Sa ei tahagi selle hiidmaasturiga näiteks, mudakolliga. Aga ma teen ise alguse, sest ma saan ise ära, et äkki teil on sama auto. Mina, kui sa hakkad vaatama, mis tegelikult kasutatud elektriautode turg on täiesti nüüd olemas. Et see on üks asi, mis mitte, et sa võid poest osta juba üle 100 erineva mudeli elektriautosid, vaid ka kasutatud turul on valikut. Ja need kõik ei ole vanad Nissan Leafid. Vaatasin ka, ma nagu kõik asjad vaatasin esimesena Eestist ja siis vaatasin lihtsalt korraks mobilesse ka, et kas seal on midagi täiesti kardinaalselt, tegelikult on hästi võrreldav. Need autode hinnad minul. Minu arust Eesti, lähme natuke laiemalt, aga Eesti see elektriautode järelturg vaikselt kujuneb, et Eestis on see valik on ikkagi väike ja minu arust hinda küsitakse natukene natuke julgelt, et kui seal võib-olla mingid mudelit ongi Eestis müügis nagu 8 tükki või 12 tükki, et võib-olla siis saabki natuke rohkem küsida, aga kui sa vaatad siis Saksamaalt, mis on meile väga lähedal, et mulle tundub küll, et seal on nagu need kui seal on mingit mudelit müügis 600 tükki või 1200 tükki, et siis nad on sunnitud seda autot ka realistlikuma hinnaga järelturul müüma. Aga räägi edasi. Mina panin siis oma elektriauto hinnapiiri, maksin otsima 30-40 000 vahele, et selle eest saab ikkagi, mul ei ole enam palju lapsi, aga ütleme niimoodi, et mul ei ole enam palju lapsi järgi, sest et üks on juba 18 ja seda, et tuleks tohutult, eks ju, suviseid perereise nagu harvem, et ma ei pea väga suurt autot enam ostma, ühtegi lapse vankrit ma ei pea tassima. Hobisid meil kah sellised ei ole, ainult raudrüüd ja mõõgad tuleb kaasas kanda. Need on pisikesed, eks ole? Need ei ole väga siuksed pikad. Ja et ei ole piiki või oda. Ühesõnaga 30-40 000 eurot ja ma ütlen, mida ma ka väga oleks tahtnud või täiesti tõsiselt mõtlesin, aga ma natukene ikkagi kardaks. Jaguar I-Pace'i saab väikse läbisõiduga suhteliselt nagu facelifti järgset I-Pace'i. 2023 aasta auto oli müügis äkki vist Eestis. Nagu Jaburin 39 000 eurot. Väike läbisõit ja kõik. Mulle õudselt see välimus meeldib, ta meeldib mulle seest. Ta on natuke, ta on põhimõtteliselt ju elektrilinna maasturite esimene, kes selle valmis sai lõpuks. Kõik seal tuli e-tron, Mersu, kõik nad seal olid, See oli eesrindlik elektriauto. See oli Veider on see, et Jaguar sellele ei järgnenud mitte midagi. Ta niimoodi lasi pallil maha kukkuda. Jah, sellega on igasugused hädasid seal, mingid on tagasi kutsutud, et põlemine, algusasi, ikka, ega seal kõigil on mingid hädasid olnud. Volkswageni elektriautode algus oli ju eriti konarlik. Ei julge seda I-Pace siis. Meil õudselt meeldib Polestar 2. Ma isegi ei tea, mis põhjusel. Natuke Volvolikust on see, ta on sportlik, ma sõitsin sellega, oli ka, aga mul ei meeldi see elektriautot liiga kiired ja mul ei olnud seda vaja. Polestar jäi ostmata ja ma ikkagi ostsin omale Kia EV6. Siis pre-facelift, aga suure akuga 77 kilovatt-tundi akut, 4-veoline, kindlasti mitte GT, sest et jällegi, et mul ei ole vaja mingit ma ei tea, mis see GT oli, mingi 4, midagi 100 või isegi alla selle. Vist oli alla 3, kuramus ma ei mäleta, 9 siis äkki või? Et 4-veolisi suure akuga esimese põlvkonna EV6 on jätkuvalt nii kihvti välimusega elektriauto. Ja mis see maksab siis kasutatuna? Kasutatuna, seda saab kasutatuna vist küll pigem need väiksemad 58 akud, aga umbes 30 ja kui ma veel siis võtan selle Saksamaa turu ka, siis see oli 30-35 vahel ma saan juba valida ka seal natuke kilometraaži, milline sisu on, kõik need asjad ja see, mul oleks sellest täiesti piisav.
kas võtsin kellegi oma ära? Ei, Väga. üldse mitte. Nii, aga lähme siis Karl. No me oleme 3 erinevas peresituatsioonis meest. Just ka sellepärast oli jah, just nagu... Kui sul on lapsed juba suured, siis Tõnul on lapsed keskmised ja mul laps ei ole. Ja seetõttu mul igapäevaste sõitude tegemiseks tõesti ei ole üldse suurt autot vaja. Ja kuna ma siis tõlgendasin reegleid ka nii palju vabalt, et see talveauto on ikkagi nagu aastaringseks kasutamiseks, aga see võiks olla tõesti vabalt ikkagi niisugune auto, elektriauto, millega ma tõesti käingi igapäevaselt tööle ja... No, eks sul on juured, on Viljandis, eks ju, sul on see, et kui tulebki, tunned sa töölt, et ma lähen, ma ei tea... No jaa, selles mõttes, et see tikupoisis tuleb seda autot nüüd päris kindlasti laadida, et selliste otste tegemine juba törts on ebamugav suvel, ka talvel ma kardan, et ühesõnaga. Ma jõudsin BMW i3-ni. Et ma ikkagi mõtlesin, see on kindlasti mitte veatu auto, alustades sellest, et ka kõige suurem akupakk on tal 42 kW-tundi. Algselt need i3-d tulid üldse, kui ma ei eksi, 22 kW-tunnisega ja vahepeal oli ka kas mingisugune 32 või 33, no tähendab, kui i3 võtta, siis kindlasti see kõige suurem akupakk, muu ei tule kõne alla, siis ta on ka võib-olla selline 200 kilomeetri auto äkki. Ja no iseenesest, kui nüüd ma võtaksin ta selle range extenderiga, aga see ei lähe meie praeguste reeglitega kokku. Võib minna, sest ta on ikkagi hübriid. Elektriauto, kuigi ma ütlen seda range extenderit, kui ma olen kuulanud erinevaid välismaa podcast'e, siis kuidagi nagu üldse, ma ei tea, kas tal on töökindluse hädad või millegi pärast nad alati ütlevad, et ära võta tekst. Alustame sellest, et see mootor pärineb põhimõtteliselt rollerilt, see 2-silindriline, ja tal on kütusepaak 9 liitrit, mis jääb mõnele rollerile alla, ma arvan. Nii et et see mõttekus on seal vähemasti küsitav, aga miks ma selle valisin, see on, mulle tohutult meeldib autode puhul see, kui nad on päriselt innovatiivsed ja kuidagi nagu nutikalt tehtud. Et see on niisugune asi, mida A, keskmine inimene ei tea, ei jaga, B, see isegi ei pruugi tegelikult nagu sellises igapäevases tarvitamises mingisugust nii tohutult suurt efekti anda, aga sa vähemalt ise tead, et see on tegelikult väga nutikas auto. Ja ma võrdleksin võib-olla i3 omaaegse Audi A2-ga. Et nii nagu Audi A2 oli natukene niisugune omast ajast ees väike, hästi tehtud auto, küll suhteliselt kallis väike auto kohta, siis i3 kohta võib sama öelda, et põhimõtteliselt, mis on, ütleme, A2 ja i3 puhul sarnased, mitte nüüd samad, aga sarnased. Kui A2-l oli siis selline alumiiniumist kandmik, seda nimetatakse ASF ehk Audi Space Frame, siis BMW, 10-15 aastat hiljem, eks ju, läks veel törtsu kaugemale ja tegi siis süsinikjõust kandmiku, mis oli selles hinnaklassis ja tegelikult oleks siiamaani täiesti ennekuulmatu. BMW omal ajal tohutu suurelt investeeriski siis just nimelt süsinikjõud tehnoloogiasse, lisaks i3-le ju ka nende hübriid sportauto i8 oli samasugusest materjalist kandmikuga. Ja üleüldse, et see i3 oli minu meelest nagu niisugune masin, et BMW otsustas, et nii, tulevad elektriautod, nüüd me peame nagu puhtalt lehelt mõtlema. Me peame nagu looma siis sellise uue aja auto. Nüüdseks me oleme sujuvalt libisenud suuresti tagasi ikkagi mingisuguse 2 või 2,5 tonniste elektri linnamaasturite juurde. Aga see oli üks niisugune auto, mis tehti siis selle väga tugevast ja kergest materjalist kandmikuga, mida on muide näha, kui uksi avada, seal nende uksepostide vahelt on seda materjali näha. Võib-olla see töötlus ei ole nagu nii peen, kui sellest materjalist võiks arvata, et seal see hinnaklass võib-olla mängib rolli. See auto kaalub kõige selle suurema akupakiga, tühimass on seal 1300-1400 kilo vahel. Ta on oma suuruse kohta seest vägagi ruumikas. Ta sõidab täitsa vahvalt, sest ta on kerge, ta on kompaktne. BMW-liku niisugust tegumoodi asjaajamist on nendest sõiduomandustest tunda. Ja see suuresti nagu nendel põhjustel ma selle i3 juurde lõpuks jõudsingi. Ja veel kord, et jah, Viljandis see käik juba oleks veits tülikas, seda enam, et ma olen mugav inimene, aga igapäevased sõidud täiesti vabalt. Me ei hoia kunagi nendest reeglitest nii kinni. Ja maksavad sellised, ütleme 20 000. Jah, siis saad korraliku. Siis saad korraliku, väikse läbisõiduga ja nii edasi. Ma ilmselt tahaksin i3S-i, mis annab küll ja natukene võimsam, tal on 125 kilovatti vist siis. 20-tollised väljad, need on siis sellised 20-tollised, et ees on rehvi laius 175 ja taga on 195. Täielikult seibrottad.
et puhtalt midagi pole öelda, natukene parem välimus. Ja ma olen selle innovatiivsusega nõus ja kuidas see internetimeem ütleb, et kui ma võidan lotoga, ma ei ütle kellelegi, aga on märke. Siis te näete, kui ma BMW i8-ga ringi sõidan, siis saate aru, et midagi on juhtunud. Ja samas kogu oma innovatiivsuse juures säilis BMW-l ka niisugune tervemõistuslikkus, et erinevad sellistest nüüdisaja uusimatest elektriautodest, seal on ka füüsilisi nuppe normaalselt. Ja mingid sellised asjad kõik kokku mulle väga sümpaatne masin. Ja ma selles mõttes kiidan, et mulle endale ka i3 väga meeldib algusest peale ja ma olen täitsa reaalselt teda nagu vaadanud järelturult, aga ma ei ole ta ostmiseni jõudnud A sõidulatus B4 kohta, mis mulle ei sobi ja see innovaatilisuse jutt mulle väga meeldis, aga paaril sõbral või ütleme tuttaval, kellel ta on, et kuna ta on sedavõrd innovaatiline, siis nüüd, kui see auto on 10 aastat vana, eks ole, mis ta on, siis tal on ka kasutatud päris palju unikaalseid detaile. Ehk et siis teatud varuosad sellel autol võivad olla ebameeldivalt kalli hinnaga, sest et need tehti ainult selle mudeli jaoks. Et see ilmselt nagu järelturul mingi hetk nagu muutub nagu küsimuseks, millega arvestada. Vastikuks. Aga mina lähtusin niipidi, et see elektriauto võtaks eelarvest võimalikult vähe raha ära, aga ei larista üldse siin niimoodi 30 000-ga. Või 3 tonniga esimese liifi. No, et ikkagi peaks ta ka sõita saama ja et mahuks sinna, ütleme, viiks ära ja niimoodi Tartusse peaks välja. Ma ütlen kohe ära niimoodi, eks ole. Volkswagen ID3. Võite mõnitada. Aga auto nagu külmkap. Aga ma ütlen sulle Kupraborn. Mõtlen Kupraborn või seda Kupra hinda ma ei ole vaadanud, aga ID3 saab Saksamaalt 15 000 euroga juba niimoodi, et tal on see nõks suurem aku, tal ei ole läbisõit üle 200 000 ja auto on ise, mis nad on siis 3 aastat vana umbes. Et olles teadlik kõikidest selle auto puudustest, eks ole, teadlik ei ole me vist keegi nende 3 aastat vanade autode tegelikust töökindlusest, et eks see veel alles selgub kunagi. aga kindlasti, kui ma peaks endale sellise elektrilise pereauto, siis ma ei tea, mitmendaks autoks ostma, et ma ei võtaks seda sellise projektiga, et ma ostan ta nüüd ja siis ma pean teda 10 aastat. Et ma pigem niimoodi, et 2-3 aastat, võib-olla 4 aastat, et siis müüks ta ära veel, kui ta veel midagi väärt on, või kuni ta saab 8 aastat vanaks, kuni siis on neil see 8-aastane akude ja mootori garantii, et 7 aasta vanusena müüks maha ja püüks oma käed puhtaks. Lihtsalt sellepärast, et seda teadmatust on seal üksjagu palju, kuigi kui sa ostad selle auto kasutatuna 15 000 euroga või võib-olla isegi vähem, aga et siis sa ju väga palju ka tegelikult ei riski. Kui ma panen praegult mobiiles kiirelt siin Kupraborn, kilomeeter bis 100 000 näiteks, siis umbes 20, 19 000 juures näitab, et üks angepoot. Tegelikult 20 000-ga saab juba Škoda Enyaq, nii et või isegi allapoole. Ma ütlen, et see mis alguses ütlesime, et see valik on täiesti metsik ka Eestis, selles mõttes sa saad vaadata, et mida kõik on ja siis otsida edasi, kui see ei vasta. Ütleme nii, et kasutatud elektriauto fännil on praegu nagu paradiis. Just, jah. Vaat milline tarbija nurksid ikkagi tõmbasin välja milline tarbija. Väikse erandiga, et kui sellel elektriauto fännil juba ei ole elektriautot, mille hind on tohutult kukkunud, siis on hästi. See on, vaat see early adopteri, see on küll, et seda need Hiina automanikud praegult ka. Mitte ainult Hiina, ka Saksa. Ei, ma mõtlen üldse. Ka Saksa elektriautod omanikud. Nii, siis see teine auto, mis kataks ära siis need hetked, kui keegi teine on elektriautoga sõidus näiteks, sul on vaja teist autot või sa tahad minna, mul on see, et vanusega tulevad mingid asjad, et ma ei ole hakanud tegema seda, ei triatloni aga sa tunned, et sa oled nagu natuke seda image'it, mida annab näiteks Subaru omamine, see on see, et ma olen natukene, et käin metsas tihti vist, olen natukene seikluslikum võib-olla, Fjallräveni püksid kindlasti, eks ju. No tead, see tüpaaž, et sa võib-olla ei ela. Subaru on sükke maine või? Ma huviga kuulan. Kui sa, mina olen Jaapanis käinud mees. Jaapan, see, kus ma käisin, see Jaapani näitus, mitte Tokyo Motor Show, Japan Mobility Show. Seal oli kõik Jaapani tootjad ju suurelt väljas ja kogu Subaru stand oli üles ehitatud sellele, et neil oli seal igast oma praegult olemasolevast autost tehtud nagu kontsept, mida ei olnud nagu, selles mõttes tehnilist muudetud,
tal oli kanuu katusel ja seal olid kõik need autod olid täis riputatud sellist aktiivse inimese kola. Aga see auto ei ole Subaru. Aga see on see, et millega ma näitaksin natuke seda tunnet. Ma absoluutselt. See peab juba põnev auto olema, ma juba praegu olen nii põnevil, et... Ei, see on tegelikult, see on tõenäoliselt üks hirmus õnnetus, mõlemad mu järgmised autod on hirmsad õnnetused, mille üle te saate seal meie ühischatis kindlasti palju naerda, aga mulle õudselt meeldib Land Rover Discovery 4. 3 ja 2 ja vana on minu jaoks liiga, mulle meeldib ikkagi see mugavus ja siukene... Väga auto. Sul on üks auto olemas ka, mis sõidab, nii et... Just Kiia EV sõidab, ühesõnaga ma tean, seal on see, nendel diisitel läheb see vänt võll pooleks, eks ju, äkki ma otsiks siis sellisi, millel on juba uus pandud. Ja siis ma hakkasin vaatama, et mulle nagu ei meeldi, kui auto on nagu rüsa. Selles mõttes, kui ta on nagu seest kole ja rääbakas ja neid saab mingi 7000-ega ja ei. Kui ma ostan omal Disco 4, siis temas peab olema natuke. Ma ei võtnud Range Roverit, sest see on ka obvious. Sest siis ma tunneks, et ma hakkaks liiga tihti sõitma sellega võib-olla Kiia asemel. Kõik sõidud ma tahaks teha oma selle V8 Range Roveriga. No sellest hoolitseks auto ise, et see ei teeks kõiki sõita. Aga tahaks, eks. Nii, aga ikkagi mulle see Disco on Land Rover ja ta peab olema seest ilus, korralik, puhas. Ja umbes 16 000 toob sulle lõpuaastat toodeti vist kuni 2016, 15-16 sellise ajast auto, seal on kas ilusad teledat sisu, puitu. Ja keegi on vedanud Kanadast kohale, küll asub Lätis, ka ühe 3-liitrise V6 supercharged mootoriga versiooni, mis nägi eriti super välja, aga see oli ka mingi 20, tugevalt üle 20 000, ma arvan, et ma kütuse kuluks oli pandud siukene tagasi, keskmine 12, kujuta ette, et kui ametlik on keskmine 12, siis see keskmine auto peab mul olema diisliga ja selleks on siis korralik Disco 4, umbes 16 000 eurot. Lihtsalt sellepärast, et ta nagu on see image, ma arvan, et ta on väga mõnus sõita ja ta on nagu täidaks siis ära selle kõik muu. Väga hea. Üldse ei mõnita. Jah, täpselt. Ei muiga ega mõnita. Okay. Alles siis, kui ma tulen selle pooliku ventvõlliga. No vaatame. Minu korda. Ja. Ma võtsin ka diisli, sest eriti kui ma valin ID3 enda igapäevaseks sõitmiseks, siis ma arvan, et see... I3? Vabandust. Ära võtta mu ID3 ära. üldse ei taha. Minu meelest ID3 on üks... Ma oleks võinud võtta veel EV3, siis oleks nagu EV3, I3S, just. Et kui mul on see I3, siis ma arvan, et see lühikese sõiduulatuse trauma on minus eriti teatud hetkedel päris suur. Ja ma natukene inspireerusin niisugusest inimesest, aga see ei ole mingisugune tõstetud 911, aga Peeter Paaver, inimene, kellega me oleme kõik vähemalt paar sõna vahetanud, Tarmo on temaga rohkem suhelnud. Inspireerusin siis selles mõttes, et Peeter on siis endale 996 põlvkonna 911 talveautoks teinud ja näidanud sellega ette, et niisugused natukene erilisemad autod ei pea tingimata talveks kuskile garaaži ära sõitma, et sa võid ikkagi julgelt sõita sellega ja tarvitada seda nelikveo eelist ka siis, kui selleks on päriselt võimalused olemas. See minu valik ei ole, kui ma nüüd ütlen ka, et diiselmootoriga, eks ju, et ilmselgelt ei ole 911 või ka mingi sportauto, aga see on üks törts erilisem universaalkerega auto küll. Ja see on Alpina. Kui me rääkisime siin saate alguses sellest päris vanast Alpinast, millega Tõnu sõitis, siis ma võtaksin circa 10 aastat vana, võib-olla natukene vähem, F31 generatsiooni, see on siis umbes, mis ta on 2013-14 tuli välja see 3. seeria BMW, selle universaal variant. Ma võtaksin siis D3 biturbo, mis on 3-liitrine BMW diisel, millel on 2 turbot rakestatud. 4-veolisem, sellisena sai seda täitsa küll. Ja vaatasin, et Saksamaal on siis niimoodi, et 300 000 sõitnud D3 biturbo maksab umbes alla mingi 19 000 eurot või midagi niisugust. 200 midagi tuhat või kuskile sinna tuuri sõitnud auto oli 25 000 eurot ja ma arvan, et mõistagi ma siis talviti seda autot kasutades korralikult peseksin seda ja kasutaksin mingisugust roostet tõrjuvat töötlust ja nii edasi, aga et ma ikkagi pigem näen eelisena seda, et kui see auto ei ole 60 000 sõitnud, vaid see on juba käinud ja käib edasi. Mõistagi need ilusad Alpina suvised valuveljed tuleb alt ära võtta. Alpinal on siis, kes ei tea, niimoodi,
rehvi see ventiil asub siis seal keskaugu lähedal ja õhk jõuab sellesse rehvi siis läbi ühe selle kodara. Ma ei tea, kas keegi teine peale Alpina on niisugust lahendust kasutanud, aga see on päris eriline. Selle järgi tunneb ära ka, kui on fake, täpselt. Okay. Seda on... Mõtlen, et kuidas ässad vaatavad. Sellel on replikad on all. See on natukene nagu see, et Porsche puhul peab alati see märgi terav ots näitama ventiili poole, et siis on teada, kas on korralikus esinduses tehtud seda tööd või mitte. Aga ühesõnaga, et niisugune masin siis Alpina D3 biturbo, universaalkere, nelikvedu, nahksisu, kõik muud niisugused asjad, metsikult pöördemomenti peast, ma ei tea, mis need on, aga ühesõnaga see mõnes mõttes on siis selle i3S-ile vastand, ehkki mõlemad on ju rangelt võttes BMW-d, eks ju. Aga et see oleks siis minu teine valik. Ma ütleks vahele, et minul on kulunud siis circa, ma ütlen siis 55 000 eurot. Ja mul 45. No, mina lähen seda teed, et ma üritan need talvised pereautod hoida nagu hästi odavad, et siis saaks nagu suveautoga nagu täie peale minna, sest et jah, ühesõnaga väga igav auto, mida Eesti teedel on palju diiselmootoriga universaal, aga antud juhul siis... Passat, Põlvakandi poiss siin praegult. Vaatan, kas tuleb Passat. Ei tule, et ikka lähme sinna Lõuna-Saksamaa poole. 10 aastat vana E-klass. Et siuke 212 põlvkonna E-klass, mis muideks on töökindel auto. Sigatöökindel isegi. Kuna mu mehaanikele juures ma enamik oma autosid remondin kah, ostis endale just sellise. Et siis faceliftiga 212, siukse toekama 4-silindrise diiselmootoriga, tõenäoliselt võib-olla ka siis nelikveoline, et siuke 15 000, et siis see läbisõit ei ole tal veel väga suur. No sellised autosid saab räbalana ka 5000-ga, aga kui ta on facelift ja enam-vähem normaalse läbisõiduga, et siis võiks heleda sisuga ka veel olla. Siis mul jääb järgi 70 000. Väga hea, aga mulle meeldib see, et kõigil diisel, ma isegi sinul, kes sa oled vist elus seegelnud täpselt ühe diisliga, see Kia oli sul või? Mis teine oli? Citroen Berlingo. Minul ei ole diiselautot olnud. Oi, jumal. Üle 20 aasta tagasi. Selge, okei. Aga tead, Tõnu ka nagu diisli pani valikusse ja Karl, see on mõnevõrra üllatav. Aga näete, kui mõistab. Karl on Bemmi mees. Tundub. No jah, aga seltaks. Aga mul on olnud elus mitu E36 olnud, sellepärast ma selle Alpina kohta ennist küsisin ka. Nii, minu viimane issand, meil on tund 20 räägitud. Ma siis püüan, ilmselt teile tule üllatusena, et mitu raha sul järel on? 45 000. On järel? Aha, no nii. Ma isegi vist kõik ära ei kuluta, aga eks oleneb, millise variandi leian. Natuke peab arvestades mu autovalikut midagi jääma ikkagi reservi ka. Siis suveauto, aga kuna ma ikkagi selline egoist, et kui mul ikkagi üks laps on veel alles ja ta on 4-kohaline, aga ta on lahtine, sest et minule kabriod meeldivad ja mulle meeldib ka see, et isegi see kabrio on sportauto, ma otsisin hommikul pikalt, mul läks hästi vara uni ära, ma ei mäleta, see on, vaata, kui sa näed kuskil Instagramis või kuskil näed mingit quote, neid peaks süsteemselt kuskil endale salvestama, et saaks sobival hetkel, ma ei leidnud üles, kas see oli Dario Franchitti või keegi võidus, keegi nagu väga headest sõit, kes nagu teile teeb ka paari ringiga, ma arvan, sisse, eks ju, ütles ka, et sõitis mingi kabrioletiga, ütles, et kuulge, et inimesed, et need, kes nagu ütlevad, et saavad aru, et sellest kere jäikusest ja niimoodi, et oi, see on kompromaist nagu, et need peaks tulema ilmselt minu tööd tegema, et siis oled selle taseme mees. Ma ei tea, kas see vastab tõele. Eks oleneb ka aastast, tänapäevased ongi juba teistsugused. Ja lisaks ma leidsin James May kolumni, kes kiitis ka kabriot ja ta ütles, et ta on sõitnud hästi paljude kabriotega. Perega on sõitnud sõpradega ja kujutate ette, mitte keegi pole tal kunagi kõrval öelnud. Jah, James, ma siin püüan kiirelt tõlkida, et tore, aga ma kuidagi ei saa üle sellest tundest, et selle auto šašii või kere jäikus kannatab selle tõttu, et ja raskem on ka, sest et sul see raam on nagu tugevdatud kuidagi. Ühesõnaga, mul on täiesti suva, et Cabrio ei ole sportlike omaduste poolest võrdne kupeega ja see auto, sest seda autot on ka kupeena, aga come on. Ja kui me räägime, et hakkas siin Eestis Cabrio ilmu, kliima soojenemine tuleb aina rohkem ja teiseks Inglismaal on ju kabrioletid, lõpp-popid. Ütlen see mark ära. Tahaks juba ära arvata, aga ei oska arvata. See on sissejutt. Arvad ära või?
ei, vist ei arva. Kuigi mul tuli endal Cabrio isu praegu. Maserati Gran Cabrio. Just selle auto peale praegu hakkasin mõtlema. Maserati Gran Cabrio. Hommikul lugesin veel sinu kirjutatud selle ülevaate kasutatud Maserati Gran Cabriost, eks ju, 4,7 liitrine, tal on see ZF kast ja see kasutaja arvamus oli seal selline, et ei olnudki midagi väga hullu. Jah, kui ma seda lugu tegin ja siis ma hakkasin sellest autost uuesti nagu unistama alguses kupeena ja siis ma mõtlesin, et kui üldse mingi auto võiks kabriolett olla, sest see auto on ju selline auto, mis on nagu päriselt 4-kohaline auto. Just. Et see on, ja nii ehk naada ei ole mingi ultraterav sportauto. Et tõsi ta on tõesti kabrioletina palju raskem, aga temal on tead, miks kabrioleti omadus, mida minu arust enamikul sportautodel ei ole. Kui enamikul sportautodel on see kabrio versioon, näiteks võtame 911 kas või on odavam kui kupee, siis temal kurivaimul ei ole millegi pärast, et keegi vist on juba läbi ammustanud, et see on üks kabriolettidest on üks paremaid. Et see on ka 40 000 on siuke valik ja ämmastav hind tegelikult jah. Ja ma tahtsin lihtsalt kommentaariks öelda, et ma vist võin Dario Franchitiga sama tööd minna tegema, sest uusi MX-5 on ka katusmaas ikkagi selgelt vedelam kui selle kõva katusega peal. Et mina näiteks saan aru. Aga ma kuskil ei kahtlegi kunagi, et sa võitsid ja ilma nalja tegemata. Aga ma ei tea, mul on 55 000 eurot terel, mis te arvate, mis ma siis suveks ostsin endale? Ma tean. Mul on alati üks sama lehekülg vastus. ei ole sul õige praegu ees lahti. Okay. No ma sa ei tea, Tarmo? Ei no Porsche. Ei ole. Ikka, okei. Jaa, see, mis ma üritasin, teeks mingi siukse listi, paneks kogu pundi hinna piiri 50 peale, siis Karl ei saa osta seda autot, mis ta kohe ütleb. Alpina 110. Just. Minu lemmikauto. Aga ma siiski panin, et ta saaks. Kui küsitakse, et see on alati auto inimeste käest küsitakse aeg-ajalt, et mis su lemmikauto on, siis mõistagi sellele tegelikult õiget vastust ei ole olemas, see kõik sõltub. Aga ma olen hakanud ütlema, et Alpina A110, sest see on tõesti üks niisugune sportauto, millega, ja ma mõistagi mingi loetu põhjal ainult ei räägi sellest, vaid ma olen ikkagi niisuguse autoga sõitnud ka. On mu täiesti vaieldamatu lemmik sportauto. Kõik meeldib selle auto juures, mul on kergete autode vaimustus, mul on prantsuse autode suhtes selline nõrk koht hinges olemas ja see masin paneb siis need kokku. Mulle meeldib selle auto puhul isegi see, et kuigi ma olen ka selline käsikasti tarvitamise austaja õiges autos, siis mulle meeldib isegi selle auto puhul, et seda saab ainult 7-käigulise topeltsiduriga kastiga, sest see autot tuleb vaadata tervikuna. Põhjus, miks Alpinile käsikasti ei pakutudki, nüüdseks on selle tootmine ju suhteliselt hiljaaegu lõpetatud ka, seisnes selles, et nii veider, kui see ka võib-olla ei kõla, aga käsikasti puhul oleks käigukasti korpus olnud jämedam. See oleks tähendanud seda, et see poleks nii kompaktsetesse mõõtmetesse ära mahtunud, arvestades seda, et sellel autol on siis nii esi- kui tagasillal topelthõõtsadega vedrustus. Nii. Ja seetõttu oleks auto tulnud suurem, raskem ja ma arvan, et see topeltsiduriga kast sobib selle autole väga hästi, see selle igapäevast kasutatavust isegi nagu tõstab. Nii et ma siis võtsin selle ja ma kahtlustan, et see võib olla auto, mille tõttu ma i3 messiga suvel liiga palju ei sõidakski. ilmselt nii on, jah. Mis hinnaga need on siis täna? Mis see vahemik, et kus 55-60 on niisugune. Seal oli base ja siis oli vist S oli juba või tal oli ka mingi natukene tutskem mudel. Ja on, ühesõnaga, et tal on hobuseid, kas on 260 või 300 hobujõudu. 300 hobujõulised on siis just nimelt S ja mingitel hetkedel oli vist ka GT. Aga ma võtaksin kõige tavalisema, siis algselt kandis varustus nime Pure. Oleks siis selle nõrgema mootoriga, pehmema vedrustusega, aga mitte liiga pehmega, kuna auto kaalub koos täiskütuse paagiga umbes 1100 kilo, siis see auto ei peagi olema väga jäikadel jalgadel, et kerekontroll säiliks. Nii et jah, ma võtaksin niisuguse lihtsa, neid Saksamaalt nii umbes 55 000 eest täitsa saab juba. Nii ja Tõnu tõmbab otsad kokku. Jah, ma umbes samal teemal jätkan ja ma üldse ei oleks kurb, kui see auto oleks olnud Alpina 110. Aga mul oli siin 70 000 järgi ehk et nibin-nabin ma nüüd mahun sinna ära see, mis mul mõttes oli, et
sama teema nagu Alpine, aga Porsche ja Cayman ja 4.0 GTS käsikastiga. Sest et käsikast ja sest et 6 silindrit ja sest et keskmootor. Et no 70 000 paar kopikat peale sinna, et siis tuleb see, mis mul oli diisel Mercedes ja elektri Volkswagen, siis tuleb natuke hinnas rohkem alla rääkida. Mersul oli seal peaaegu sul 10 000 seda lõtku. Noh, jah, eks ole, aga see Porsche Cayman, see on äge auto, selle tootmine tänaseks on lõpetatud. Neid on järelturul saada. Aga õnneks vist neid tehti nagu palju. Neid tehti palju ja see ei ole nagu mingi piiratud mudel või et umbes... Samas ei tea kui palju, aga neid on ka käsikastiga päris paljud, käsikastiga see auto ei ole haruldane. Aga mingi hetk tuleb see nagu ära osta, sest et mingi hetk neid jälle äkki ei ole enam. Ja see on hämmastav, me tegelikult Tõnuga panime väga sarnase listi kokku, ehk ükski auto ei klappinud, aga see loogika seal taga oli nagu väga sarnane. Üks mina vaatan, meil on siin laua peal igast ajakirju, Tõnu kogu lappab või vaatame siit mingeid andmeid ja kui Tõnu hakkas oma autot ütlema, vaatasin, et tal on Alfa Romeo lehekülg ees, et kas tõesti nüüd tostab, aga Alfa Romeo... See on tähestik, vaata, mul on siin Alfa Romeo, Alpine, et... No Quadrifoglio, muidugi Giulia Quadrifoglio oleks siuke hea selline talve ja pereauto sinna, aga siis jääks seal elektriauto jaoks vähe. Ma ei hakanud ka nagu ilmselget valikut siin ju tegema, aga kuulge, minu arust sai väga hariv. Aasta on selles mõttes kokku võetud ja loodame, et järgmine autoaasta vähemalt mulle ja Karlile tuleb veidi huvitavam ja Tõnule vähemalt sama huvitav, kui tal see aasta oli. Aitäh, et kuulasite ja aitäh, et tulite. Autotunni toob teieni Inbank. Inbank on nutikas valik väiksemate igapäevaostude või suuremate tulevikku vaatavate investeeringute jaoks. Enne finantsteenuse lepingu sõlmimist tutvu tingimustega ning vajadusel pea nõu.